Dottoressa, lei nel 2001 ha lanciato un messaggio all'Occidente, però la sua lettera sull'Occidente non è stata ricevuta dalla casa editrice che avrebbe dovuto pubblicarla. Che cosa c'era scritto in quel messaggio? Bonjour. Alors, ce refus de publication a été fait à Paris, mais le même livre a été publié en Italie par Avelliano Editore, avec tout le motif de ce travail sur cette lettre ouverte à l'Occident, qui est en fait une expression venue des pays ex-colonisés, des pays pauvres, des pays du tiers-monde, de l'Afrique, avec un message vers l'Occident qui prévoit que la situation n'est pas bonne. Ça fait déjà presque 20 ans que ce travail a été fait et qui est illustré par ce qui se passe actuellement dans le monde. Allora, il libro è stato vietato a Parigi, in Francia, ma non in Italia perché è stato pubblicato dalla casa editrice Avelliano Editore. E è un pamphlet, no? Una critica, sì. Contro la civiltà occidentale che viene confrontata in qualche modo con la civiltà non occidentale. Sì. Cette civiltà en fait est démunie, elle est pauvre, elle a été colonisée, elle souffre de problèmes divers dont la majeure partie c'est la dittatura. Sì, l'elemento che maggiormente contraddistingue questa civiltà che è figlia della colonizzazione francese è anche inglese. È inglese, sì, è chiaramente l'elemento politico, cioè la dittatura che impera in questi paesi ex colonia. Alors, il faut savoir que l'Occident a maintenu en place les dictateurs pour ses intérêts personnels. L'Occidente ha mantenuto, ha favorito anche i dittatori, la dittatura, il regime dittatoriale per favorire i suoi interessi personali. Qui sont le fait de prendre les ressources des pays pauvres pour enrichir l'Occident. Interessi personali che consistono nell'assumere, nello sfruttare le risorse dei paesi poveri per aumentare la propria ricchezza. Alors, par exemple, cette année, je suis allée à Ouagadougou, où il y a un très grand festival du cinéma, donc j'étais dans le jury, et c'est un pays qui a d'énormes ressources, et qui en même temps est très pauvre, et qui a été colonisé, et qui est semblable au Niger, semblable au Sénégal, etc. C'est-à-dire que ce sont des États résiduels post-coloniaux. Sì, dei stati africani che la maggior parte dei quali sono stati dei residui, no? États résiduels post-coloniali. Alors, quand le livre est sorti chez Avelliano Editore, il y avait le président, le directeur, qui était Antonio Lombardi. Antonio Lombardi era l'editore, il presidente della casa editrice che ha pubblicato il suo libro. Et Antonio, qui est décédé aujourd'hui, et je lui rends hommage, m'a dit tu viens en Italie et je t'offre une protection maximale, comme celle de Salman Rushdie par exemple, et tu écris ce que tu veux. Ed è Antonio Lombardi che le aveva offerto di venire in Italia perché le avrebbe dato la protezione massima. Sì. Pour dire tout ce que j'ai à dire. Sì, per poter esprimere tutte le proprie idee. Alors, le livre n'est pas tellement un pamphlet. Il libro non è tanto un pamphlet, cioè un atto d'accusa. No, c'est une analyse très profonde. È un'analisi profonda. Et j'ai commencé à l'écrire juste avant le fait que, réunis en Afrique du Sud, les pays européens ont refusé d'entériner l'esclavage comme étant un fait européen, pour ne pas payer d'argent. Ok,
questo è un po' più difficile da tradurre. C'est facile. Quindi, Alors, le tu livre a ripeti? démarré, Oui, ho cominciato questo libro, sì. quand en Afrique du Sud, Quando in Africa del Sud les pays se sont réunis entre eux i paesi si sono riuniti tra di loro et ils ont refusé, les Européens ont refusé de reconnaître e gli l'esclavage europei hanno rifiutato di riconoscere la schiavitù pour ne pas payer l'argent. per non pagare. Alors, ça c'était en 2000, Questo accadeva nel 2000, donc j'ai commencé à écrire, quindi è in quel momento che ho cominciato a scrivere il libro, et en 2001, on a le 11 septembre. e l'anno dopo, Sì, è l'11 settembre in e America. l'anno dopo è avvenuto il famoso evento dell'11 settembre negli Stati Uniti. Donc ces deux phénomènes prouvent, Quindi i due fenomeni ils provano prouvent par la réalité ce qui est écrit dans le livre. nella realtà dei fatti ciò che in qualche modo lei aveva previsto nel suo libro. Si. Alors, l'image essentielle de ce problème, c'est que il y a 500 ans, l'esclavage a détruit l'Afrique et qu'après la fin de l'esclavage, à la fin de l'esclavage, on a eu besoin de la colonisation. Ce sont deux phénomènes complètement liés. Sì, Chi schiavitù e colonizzazione sono due fenomeni strettamente connessi, Parce que la colonisation devait suivre l'esclavage qui avait été interdit. perché la colonizzazione doveva venire subito dopo la schiavitù che era stata vietata, che era stata abolita, Parce qu'on avait besoin des bras. perché era necessario, si aveva bisogno di manodopera, Alors, ces deux phénomènes expliquent le monde actuel. e i due fenomeni spiegano la realtà dei fatti di oggi. Et c'est le fameux clash des civilisations. Ed è il famoso urto, scontro, shock tra le civiltà. L'Occidente deruba l'Africa, quindi l'immigrazione è la diretta conseguenza di questo atteggiamento. Demain, je vais parler des jeunes migrants, la psychopathologie des jeunes migrants, et j'analyse comment Domani analizzerò comment l'émigration est un phénomène post-colonial. l'immigrazione è un fenomeno post-coloniale. Exactement comme on parle de littérature post-coloniale ou des arts post-coloniaux. Sì, esattamente allo stesso modo in cui si parla di arti post-coloniali Et de e di letteratura letteratura. post-coloniale. Quindi, semplificando, ha ragione chi dice aiutiamo l'Africa a casa sua. Si. Si. T'as bien compris? Oui, alors il dit, est-ce que on a raison de dire qu'il faut aider à l'intérieur de l'Afrique? Ah oui, il faut aider all'interno. Sì, certo. C'est pas possible. Non è possibile. Perché? Parce que, par exemple, la France possède une partie de l'Afrique. C'est la France-Afrique. La Francia possiede ancora una parte dell'Africa, La è quella France-Afrique. che si chiama la Francia-Africa. Africa. Et ils impriment la monnaie. Le franc CFA, Si battono moneta, elle est imprimée en France. la moneta è fabbricata in Francia. Alors, les Italiens, et notamment une femme italienne, ont dévoilé ce phénomène de colonie encore présente aujourd'hui, en disant... Sì, una donna italiana ha svelato, ha rivelato, scusate, questo fenomeno. Que c'est encore, on est en plein colonialisme. Che in realtà siamo ancora in pieno colonialismo. Par exemple, si on prend les mines du Niger, se si prendono in considerazione le miniere del Niger, ad esempio, c'est la France qui les exploite. È la Francia che le sfrutta. Il y a aujourd'hui les islamistes qui détruisent le Niger. Oggi gli islamisti distruggono il Niger. Mais c'est normal parce que c'est une force d'opposition Ma è normale perché si tratta alla colonisation. di una forza di opposizione alla colonizzazione. Quindi anche l'attacco alla Libia con la morte di Gheddafi
non era mosso da buoni propositi, da primavere arabe. No. Diciamo che possiamo diffidare di queste primavere Ah arabe. no, alors il fenomeno della Libia è questo. Monsieur Sarkozy, Nicolas Sarkozy, ha reçu des montagnes d'argent Sarkozy ha ricevuto delle montagne di denaro de Gaddafi da Gheddafi pour sa campagne électorale per la campagna elettorale, per la En sua France. campagna elettorale francese. et il lui a donné énormément d'argent E gli ha dato un sacco di soldi. pour lui. Gaddafi est un malade mental. Moi je suis psychiatre. Gaddafi est un malade mental. Typique. C'est un paranoïaque typique. Comment. Gheddafi era un paranoico Et je fais le diagnostic en tant que psychiatre. ed è una diagnosi che faccio come psichiatra. Comment un fou peut diriger un pays pendant Come 38 ans? un pazzo può dirigere un paese per 38 anni? Comment c'est possible? Come è possibile? Ça veut dire que l'Occident a besoin de malades comme lui Vuol dire che l'Occidente ha bisogno di pazzi come lui, parce qu'il y a le malati come pétrole. lui, Parce qu'il y a le pétrole. perché c'è il petrolio. Sì. In questo scenario ci sono anche delle responsabilità dell'Unione Europea. Si, mais oui. Si on considère que l'Europe est la patrie des droits humains, les droits Se consideriamo che l'Europa è la patria dei diritti umani et que les droits humains sont nés en Europe, e che i diritti umani sono nati in Europa, comment est-ce possible com'è possibile que des individus politiques qui représentent des pays acceptent de traiter avec des fous, des voleurs, des tueurs, des dictateurs? Comment c'est possible? Com'è possibile che degli individui politici europei possano avere a che fare con pazzi, delinquenti, Des voleurs, malati di des mente, assassins, des tueurs? assassini, delinquenti? Come si fa? Dottoressa, il mondo musulmano, soprattutto quello del Maghreb, è consapevole di queste realtà? Si. Mais le peuple est incapable Ma il popolo è de incapace gérer sa vie. di gestire la propria esistenza. Parce qu'il y a la dictature, il y a une forme de dictature Perché c'è toujours présente. una forma di dittatura sempre onnipresente. Et la primavera araba, La primavera araba ce n'était pas une révolution, non era una rivolta, c'était una rivoluzione. des émeutes de rue Erano dei sommosse di strada qui ne peuvent. Une révolution demande une théorie, une idéologie Una rivoluzione si basa su una teoria, su una ideologia et des leaders. e sul leader, Ce que le printemps arabe cosa che la primavera araba non aveva. et l'expression printemps arabe, elle est occidentale. È un'espressione occidentale quella di averla chiamata primavera araba. C'est pas nous qui l'avons fabriquée. Non sono loro ad averla costruita, fabbricata, Et creata. voilà, et ces émeutes ont Queste encore davantage fait que les politiques maghrébins et arabes ont encore serré la vis de leur pays. Sì, queste sommosse hanno fatto in modo che la situazione sia stata ancora più come dire, mantenuta chiusa, Sì. mantenuta. Et les victimes premières, c'est les femmes. Le prime vittime di tutto ciò sono le donne, Parce que la condition des femmes a reculé de 100 ans. perché la situazione della condizione delle donne è andata indietro di 100 anni. Voilà. Cosa si può fare per aiutare queste donne? D'abord, il faut que l'Occident ait le courage de dire on ne veut pas de femmes voilées. Bisogna che l'Occidente abbia il coraggio di dire non vogliamo più che le donne portino il velo. Il y a actuellement la guerre du voile en France sur laquelle Macron refuse. Oggi c'è in Francia la guerra del velo, sulla quale guerra Macron refuse de se prononcer. Rifiuta di prendere posizione. Ce qui est une lâcheté. Ed è una vigliaccheria questa. Parce qu'il faut affirmer
que ces cultures, ici, elles ont des femmes dévoilées. Et que donc, voiler les femmes, c'est reculer en arrière. Sì, cioè mettere il velo alle donne vuol dire tornare indietro di secoli. Parce qu'il y a beaucoup de musulmanes comme moi qui n'ont pas de... Moi, j'ai jamais mis de voile de ma vie. Visto che ci sono donne musulmane che non lo portano il velo. Non si lede la libertà di manifestare il proprio sentimento religioso. Io da cattolico osservo che le suore portano il loro velo, quindi anche una donna musulmana può essere libera di portarlo. Mais je suis désolée, la religieuse, elle porte le voile, c'est son problème. La monaca porta il velo, c'est son problème. Sono cose, affari suoi. Mais una manifestazione del proprio sentimento religioso. Non. Les femmes normales, pourquoi elles portent le voile? C'est quoi le problème? Perché le donne normali portano il velo? C'est quoi le problème? Il problema però più serio è quello di considerare la donna uguale all'uomo. Il faut encore avancer, parce que la parité totale, même en Occident, n'existe pas. Anche in Occidente la parità totale non esiste. In questo periodo stiamo assistendo a tanti tentativi di dialogo interreligioso fra musulmani e cattolici, ispirati anche al famoso incontro 800 anni fa di San Francesco con il sultano d'Egitto. Si cerca questo dialogo, però d'altra parte c'è chi teme l'invasione, la cosiddetta invasione islamica. Cosa si deve pensare? Che ci si può fidare di questa ricerca di dialogo da parte dei musulmani, oppure è un tentativo di imporre gradualmente la propria cultura in Italia e nell'Occidente? Ça c'est le travail d'un devin. Bisognerebbe essere un mago per poter dare una risposta. Et en fait, moi j'ai constaté, j'ai beaucoup travaillé sur l'immigration en Italie, j'ai constaté qu'il y a des réseaux souterrains d'islamisation des populations qui arrivent. Ho lavorato molto sull'immigrazione e ho notato j'ai constaté qu'il y a des réseaux ci sono delle reticolati, delle fitte reti qui travaillent che lavorano pour islamiser de façon salafiste les populations qui arrivent. Sì, che lavorano per islamizzare le popolazioni che arrivano in modo salafiste o wahhabiste. Dottoressa, lei è anche un'antropologa. Sì. Come sta cambiando l'Occidente, come stanno cambiando gli uomini invece del mondo musulmano? Mais le monde musulman, il est énorme, on ne peut pas avoir une pensée univoque. Sì, il mondo musulmano è poliedrico, è enorme, è colossale. Non si può avere un unico punto di vista. Voilà, il y a 1,5 milliard de musulmans. 1,5 miliardi di musulmani esistono. Dans lequel il y a l'athée. In cui c'è jusqu'à Baghdadi. Si va dall'ateo à Baghdadi. Donc il y a des mosaïques humaines. Et esistono dei mosaici umani. Et chaque mosaïque doit avoir une réflexion particulière. Un riflesso particolare. Parce qu'il y a l'islam africain noir, il y a l'islam turc, l'islam iranien, et tout ça c'est une énorme civilisation qui, en s'exprimant de façon religieuse, fait son réveil. Sì, quindi vari mosaici islamici, non, de musulmans. Di musulmani qui sont extrêmement divers en fonction des lieux géographiques. Sì, diversi a seconda dell'area geografica. Mais la fièvre qu'il y a dans le monde musulman, ma la febbre che c'è oggi nel mondo musulmano, c'est une fièvre de croissance. È una febbre di crescita. Comme les enfants. Invece le genti occidentali come stanno cambiando? Vers la médiocrité. Verso la mediocrità. Moi, je suis très triste que la force de la pensée des 50 dernières années du XXe siècle ait disparu. Mi rattrista il fatto che la forza del pensiero degli ultimi 35, les 50 dernières années du XXe siècle, negli ultimi 50 anni del secolo,
sont mortes. siano morti. Par exemple, aujourd'hui, on ne peut pas avoir un Michel Foucault, on ne peut pas avoir un Basaglia. Non c'è più un Michel Foucault, Basaglia et plein d'autres, Paul Ricoeur. Paul Ricoeur. C'est fini. C'est très triste parce que le monde se chosifie Il mondo si cosifica et se matérialise. e si materializza Et tout est un transport matériel. e tutto avviene secondo, Un transport matériel. sì, secondo leggi materiali. Par exemple, la littérature, l'art sont devenus uniquement des phénomènes matériels. La letteratura, l'arte sono diventati fenomeni puramente materiali. Et ça, c'est une espèce de gouffre vers lequel on s'enfonce dans... È una specie di abisso in cui On est en train de scivolare. Sì. Parce que l'Amérique... Perché l'America c'est comme ça qu'elle veut que le monde soit. vuole che così vada il mondo. Voilà. Alors, on a un phénomène très, très intéressant, c'est la montée de Poutine et de la Russie. Un fenomeno interessante è lo sviluppo, la salita, la montée di Putin Et de la Russie. e della Russia. Et la Russie est colossale dans sa géographie. Et donc, Un paese enorme. et donc, il va y avoir une espèce de balance E aujourd'hui dunque questa ascesa costituirà una specie di bilanciamento entre l'Amérique, tra l'America, la Russie la Russia et la Chine. e la Cina. Et la Chine va envahir le monde. E la Cina. Per concludere, qualcuno dice il vero pericolo dei popoli è il sionismo. Il Sionismo. sionisme. Ah oui, parce que c'est normal, parce que les Juifs ont le maximum de prix Nobel de toute l'umanité. Perché gli ebrei hanno la maggior parte dei premi Nobel. Il y a une force d'intelligence Hanno una forza intellettuale dont il faut tenir compte. di cui bisogna tenere conto. Et on dit que ce sont les banques juives qui mènent le monde. E sono le banche juive, ebrei. Qui mènent le monde. Et donc, est-ce qu'ils recyclent aussi ce qui est chinois? C'est la question à se poser. Il problema che ci si pone è questi soldi, insomma, les Rothschild et les compagnies comme ça. Est-ce qu'ils réabsorbent la richesse chinoise? C'est la question. Riassorbono forse la ricchezza cinese? Grazie. Grazie a lei.